et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Prego ad altatem Dei. Iudica me, Deus, in dicendam causam meam per tuam sanctam familiam, iniquo et doloso perfuerunt. Demitte lucem tuam et veritatem tuam ipsam me deduxerunt, et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Quantite vorti beneducita Deus, Deus meus, quare tristi est anima mea, quare conturbassi me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Introibo ad altatem Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccabilissimis crueltatis suae pergo tropelli. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, ora pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus et dimissiat peccatis tuis purificatque vitam tuam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, pater, quia peccabilissimis crueltatis suae pergo tropelli. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tibi, pater, ora pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, purificat vos ad vitam aeternam. Amen. Ignorantiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversos aedificabis nos. Et nos sollicitavi gratia. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuimunt nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Caritas Dei iuxta est victoribus nostris, alleluia, per dilatantem spiritum eius in nobis, alleluia, alleluia. Benedicat anima mea Domino, et omnia quae intra me sunt nomini sancto eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Caritas Dei diffusa est in cordibus nostris, alleluia, per inhabitantem spiritum eius in nobis, alleluia, alleluia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Oremus. Laetibus nostris posumus, Domine, Spiritum Sanctum benignum infunde, cuius et sapientia conditi sumus, et providentia gubernamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate eiusdem Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Ioelis prophetae. Haec dixit Dominus Deus: Et fundam Spiritum meum super omnem carnem, et prophetabunt filii vestri et filiae vestrae, senes vestri somnia somniabunt et iuvenes vestri visiones videbunt. Sed et super servos meos et anceas in dibus illis effundam Spiritum meum, et dabo prodigia in caelo et in terra, sanguinem et ignem et vaporem fumi. Sol convertetur in tenebras et luna in sanguinem, antequam veniat dies Domini magnus et horribilis, et erit, omnis qui invocaverit nomen Domini salvus erit. Deo gratias. Alleluia. Spiritus est qui vivificat, caro autem non praedescunt quam. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex coelestis, Deus Pater omnipotens. Domine Fili unigenite Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe imprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Illo nos dignae, quosumus Domine Spiritus Sanctus, in flamma quae Dominus noster Iesus Christus misit in terra, et obruit vehementer accendi, qui tecum vita firmiat in unitate eiusdem Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Romanos. Fratres, iustificati ex fide pacem habeamus ad Deum per Dominum nostrum Iesum Christum, per quem et habemus accessum per fidem in gratiam istam in qua stamus, et gloriamur in spe gloriae et Filiorum Dei. Non solum autem, sed et gloriamur in tribulationibus, scientes quod tribulatio patientiam operatur, patientia autem probationem, probatio pero spem, spes autem non confidit, quia caritas Dei effusa est in pectibus nostris per Spiritum Sanctum qui datus est nobis. Alleluia, alleluia. Veni, Sancte Spiritus, perpetuum quandam fidelium, et cuium seminis ignem accende. Veni, Sancte Spiritus, fontes genitus dulcis gratiarum, veni, Pater pauperum, veni, dator bonorum, veni, lumen cordium. Consolator, optime, dulcis spes animae, dulce refrigerium, in labore requies, in intemperies intritus solacium. O lux beatissima, repletoris intimatorum fidelium, sine tuo numine nihil est, in lumine nihil est innoxium, lava quod est sordidum, riga quod est aridum, sana quod est saucium, crede quod est rigidum, pollu quod est frigidum, rede quod est lividum. Da tuis fidelibus in te confidentibus succurse tenarium, da virtutis meritum, da salutis exitum, da perenne gaudium. Amen. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore resurgens Iesus in synagoga introerat domum Simonis, surcus autem Simonis tenebatur vaginae febribus, et rogaverunt illum pro ea. Stant super illam, imperavit febri, et dimisit illa. Et continuo surgens ministrabat eis. Cum autem sol occidisset, omnes quae habebant infirmos varicarum ducebant illos ad eum, et ille singulis manus imponens curabat eos. Exibant autem daemonia a multis clamantia dicentia: Quia tu es Filius Dei. Et incubuant non silet ea loqui, quia sciebant ipsum esse Christum. Facta autem die ingressus ibat in desertum locum, et turbae incurri quaerebant eum, et venerant usque ad ipsum, et detenebant illum ne descederet ab eis, cuius ille ait, quia et aliis civitatibus oportet evangelizare regnum Dei, quia illo missus sum. Et erat praedicans in synagoges in Galilae. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, et visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et lex parigenitum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantia cum Patre, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salvatem descensus est in carnibus et Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus est servum Pontius Pilati, passus est et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum et sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicari vivos et mortuos, cuius regni non habet finis. Et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filio procedet, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptismam in remissionem peccatorum, et exspecto resurrectionem mortuorum, et vitam saeculum saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine Deus Deus salutis mei, in die clamavi et nocte coram te intrat oratio mea in consuetu tuo, Domine. Alleluia. Per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et iussum est, et nobis salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens et inedimus, per Christum Dominum nostrum, qui ascendens super omnes caelos, sedensque ad dexteram tuam, promissum Spiritum Sanctum, hodie nadie in eius adductione sequidit, quo propter prophecies Davidis totus honor dearum mundus exultat, sed et super virtutes atque angelicae potestates hymnum gloriae tuae continuant sine fine dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloriae tuae. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis et locutus nostri, benedicamus Deus in amati aulum caeli. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. In Domino semper tuum, in peccatorum nostrorum. Faveant nobis, Domine, in tua sancta favorem, pro eorum parte et attulit delectamus et fructu, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.